tayo kakapsat. Merry, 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 and blessed Christmas to everyone. Hindi mo kasumbat. Nandito puya. Merry Christmas po. Oh, kindly greet each other. Merry Christmas and good morning. Gumisom kayo. Gumisom kayo. Baka natin namin, gumisom kayo ng suya. Puyat pa ilang, dirabi. Agyaman tayo, kanya po Diyos. Again, inikan na tayo, iti makaumanay, abigsa, tibagi. Yan kararwa tayo, may makipagpaset, iti tayo nga nasantuan na misa, o may mangkablao, kinapo ninyo, ti happy birthday. Happy birthday, Jesus, kunayo man. Natiti kong kunak, ano daduma, natiti daduma nga parparokya, kasi na po Diyos dito'y kada tayo, ang mga basit ng okay mo, at adumot ti attendance. Nung dagiti daduma nga parokya namin, at na siguro nag-asat di mga mapan makimisa, apay nagbusog ti tao ti rabii, nagbartag, mali makabangon hangover, sakit ti ulo, alag na kumpleto na dito siya maparbangon, di mo ti may nakimisa ni ti 25, kat anat ti sinagsagana am ti parbangon, telang wish mo. Ore di ka nakimisa ti siya maparbangon kuma, no imay ka naki-birthday, tatangal daw, okay di jay, mabalbalin pa siguro, wish granted, kuna ni Apo Jesus. Nung dete, imay ka nakimismisa ti parbangon, dete birthday na nga sinagsagana am ti siya nga parbangon, di ka imay, ne, awan. Kasi ti kunak nga rod, kanayon ko ibagbagat tinawon, ni Apo Jesus, ag birthday, tatangal daw. Awan ti umay kasano upay. Daayo man padasan niyo agpa-cater, letson iso amin, agpa banda kayo. Awan umay. Anak ritnam, di ba? Ipay nakakaskas ang. So iti dayto nga aldaw, rambakan tayo iti fiesta, iti Pasko ti panakayanak ti Apo. Sa bali iti Pasko ti panagtutuok na, sa bali mo iti Pasko iti panakayanak na. Iti na ito nga aldaw, nang nagantay tinaybasa nga pasat tinasantuan nga ebanghelyo. Kuna nagtoy, nagbalin a tao, tisao, ket imay anak ipagtaen kada tayo. So deta, makikita tayo dito, at datay Bible, at dito imahen ni Apo ninyo. Ket kuna na pa'y dito'y iso tilawag, iso tinang lawag. Kuna na pa'y dito'y addan tisao, tingamin sao ngay bagbaga na to, and the other version is addan idin ti verbo. Verbo is sao. Addan idin ti sao, sakbay nga na parswa ti lubong. So kayat nangarod nga saud ni Apo Jesus, sakbay pa'y nga na parswa ti lubong addan. Ngem, haan pa'y nga imay dito'y rabaw ti daga. Inururay na ti bilin ti Ama. Sakbay nga imay dito'y rabaw ti daga. Rambakan tayo tatangal daw iti Paskwa. Rambakan tayo natangal daw dito nga panakayanak ni Apo Jesus. Kinunat idirabi iti sermong ko, tiramrambakan tayo ti Pasko kat iso daytay ayat. Daytay nagpaydu mga ayat ni Apo Jesus. Kasi Dios pinarswana ti lubong. Nagluko-luko ti tao, isod gapunan nga imay iti Dios. Haan nga efektibo dagiti propeta nga pangibagbagaan na kadagiti sa una. Haan nga effective. Iso na mismo itimay dito yung rabaw ti daga. Kat nung panunutan tayo agad parswana ti lubong. He created the world and it's and dagiti linaon na in the 7 and 6 days. Itimay kapitong aldaw na ginanang. Alata kayo. Ingkay bye-bye. Nagitayahan na mga pag mandigay na pandibaybay tagtapas pa to New Year siguro aya. Riko na pamahiindan kay digos di baybay ti barong atawan to no maikat dagiti samsam yung kung nadan sa amin no kaya. O ingkay di baybay. Nangaramid ka iti sandcastle. Haan nga perfect. Ana to braam, dagiti dadtumakat mo be ang manlangan. Warwara emon, di ba? No sangkat ngati ko nagdahit ka, diba? Sino napadasan natin tailoring the elementary? Napadasan kasi ka, Ma'am Lisa. Diba? Nagiti at gansilyo ka pa nga makapangpangkis ka ta
ganggan silyo ko dagiti pagbingan di napadasa na rich kids kayo. Ta kami ka napadasa mi nagganggan. Si Karaj napadasa. Tailoring. Dito ko may example, nangaramid ka iti may nga shorts. Di ka magustuhan ti itsura na ubraom. Beamon mga ramid ka lang sa balin, di amin. Tas man paper? Tas lang kanya, agaramid ang iti paper ko. Basaan to, diyan magustuhan. Kumulo ko, nibulan ko. Kasi mo ko man ni Apo Diyos. Gaputahaan nga perfecto dito yung lubong nga inaramid na. Kung nanalaan agad, napunasan ti lubong, mga ramid doon ti barbaro. Sigun ti pagayatan na. Ngam, gaputi ayat na, haan na nga inaramid. Imay. Tapno isuro na tayo. Inikkan na tayo ti tsansa. Dahito'y tinaimbag nga damag, dahito'y ti surutan nyo, dahito'y ti ebanghelyo, dahito'y ti masapol na maaramid. Kasi ti inaramid na. See how perfect and how dakam mo ti adjective naman nga usaran ti kasano iti ayat ti Diyos kada tayo. Kasano nga nagpayduma di nga ayat na. Tani Apo Diyos, He is constantly kunak man tama ba mamlisa nga tuloy-tuloy, ti panangipaay na iti second chances kada tayo. Diba? So, po na nga, nakasansayaat, nakaimimbag ti Diyos tayo. So, mapalakpakan tayo man ti Diyos nga birthday iti na ito nga aldaw. Ako, nagpiksa. Lahat ang mga aldaw tayo ito, tag-aayam tayo ito, pa'y damdama. Nung ti reflection ko kakabsat tatanga biga, ano ti Paskwa? Ano nagdumaan iti Paskwa? Iti 2020, 2021, 2019. Naman po, dinayanak tayo. Anak nagdumaan na ti Paskwa. Katakadi. Awan sama. Same story. Mabasbasa tayo. Nagsigog ni Maria. Inasawa ni Jose. Nayanak ni Jesus. At Belen, at Parol, at Misa, at Simbang Gabi. Same. The same ti paalan sabi ko ti pansit. Nalagay na malaan ka. Same pansit, spaghetti, macaroni, Shanghai, Coke. Dakat malaksit nagsabali kay ti menu every year. Pero same malaan ada paala, ada letson, ada cake, ada regalo. Dakat nagdumaan ti Pasko idi kanita. Awan. Same story. Same story ti Pasko idi kanita. Ano nga ti mangpa ano nga ron, iti na kayo dumaan na ako. No kanagpagpada mo, lagayam ko na siguro. At datoy. It is in here that makes the Christmas this year different from other year. No kasano ti panangawat tayo ti Pasko, iti dayto nga tawon. No kasano tayo nga rambakan ti Pasko, dayto nga tawon. Di dyan ti mamagdiferensya iti Pasko, iti sabali nga tawon. Ay, no itatanta nga tawon, ag Christmas ka, nga naimot lang taawan. No itatanta nga tawon, ag Christmas ka, nga adulat na ti kagurguram, awan. No iti dayto nga Christmas, ag Christmas ka nga nakamisuot lang ta, nakamirduot ka lang ta, awan. Depende nga min ti panangawat tayo ti Pasko. Depende ti panangamiris tayo, kan panangpanpanunot tayo ti Pasko. Amo yung kakabsat ti kayat ko nga Pasko nga lagipon, kan may subli ko man, ti Pasko di ubinga. Apay kasano di apo ko na yun. Ti Pasko di ubinga, it's all about the families. Iti panahon ti Pasko, iti haan nga commercialize. Di ba? Mangrugi ti 23, 22, 23, 24. Anong ubraan? Laman? Caroling? Mabalin, one. Nung adapay sa bahali dito na pintas nga banding, nagitay chismosa, kung natin man lang, nagitay kakaruba. Ana, agbungon kan agluto ti tupig. Di ba? Dati agtitinulong kayo nga mapan, agpidot ti bato, ugasan nyo di bato, dagiti lalaki, agkali dati naunag nga abot, mapandamang mang tupot-tupot ti pagkayo. Dagiti babae templaan danton dete tupig. Dete di ba na dete agkaros dati
dete nakaluklok ng nganyog. Kalyen da dete nakalata nga tagapulot. Di ba? Tapos, dete dapat dagdagan dete mani. Nagimas nga tubig. No saan ka dete linga. Di ba? Tapos, ang bubungundan to. Ayun kumare, kastoy ni kwa. Mapagchichismisan dami ka. Kung nakamimas mo dito tubig, uri nga mapugso-pugso ang ngatan. Di ba? Dito tinanam na. Di ba nagpintas? Haantay wag sapsapol ti regalo idi. Tati regalo lang nga makaawatan tayo, di eskwela, exchange gift. No adda nang itadkin ka tinakabungon ti newspaper. Nakastoy ti ka lumag na. Di ba nagragsak? Apay, among nga tubig, dahil tinagyan na. Saan ka, bibing ka. Nagsimple ti Pasko, idi. Dito, ingka agkan kantaam ti karubam not because you're expecting nga ikan nakatipkwarta. Yung kadi you are greeting ti karubam ti Merry Merry Christmas. Kablaawam ti karubam na imbaga Paskwam. Awan ti urayam na kasukat na. Di ba kas ti Pasko, nagpintas? Haan na commercialize. Nakastat nga, Merry Christmas, please send to GCash. Di ba? Merry Christmas, agreed ka dyan abroad. Merry Christmas, agur-uray te M. Luwilier, Cebuana, Palawan. Di ba? Ede, nagitay, ninong kadaninang, kakanyat, ninong-ninang ko, inak agmano. Kasi kostumbre, naman kung urayan nga paputputandak, nung paputputandak lang tamon, idi, nagpintas. That is Christmas na kabsat. Haan nga ti tao, ti Paskwa kostumbre na ti panagregalo. Kostumbre laan. Haan na nga ibaga, nga iso ti rumbon nga mapasama. Nagpintas na iti parlor games, di eskwela, idi, malagip ko ulitot laan, di istoryak, idi na minsan nga tawon, hindi na napadasak tinakilongges line. Nangabak kami, ti inatiw mi, adu nga chocolate candies kan, iti sabon nga on. Amo yung ti sabon nga on. Sino makaamo ti sabon nga on? Bakit kayo nung shop, di yung amo ti sabon nga on. Talo kami nga grupo nga nagkaayam idi. Naputol-putol, di nga sabon, tinagbati on. Champion. Di ba nagragsak? Nagragsak, simple nga regreg. Dati pa, napadasak pa idi. Dati ti binunutan namin idi ka number by ti regalo ko unisex. No, nakapampanunutan tinanang di ng tut kita di nga regalo. Ako excited Number ni Ian. Binunot ko di number. Inala ni Mr. di regalo ngayon di number. Intad na kanya. I was so excited. Napanak di likod. Linukatak. My God. Color pink, yellow, and green. Panty. Naggibitak amuyot na mayat ka di regalo, impurwak ko. Nagdisungay di sanguanan ni Mistra, tikikto na, abay. Pantimot, ma'am. Kasi nung araw, may unisex ko na da, pa unisex ni panty. Pero amuyot, tinamayaan ni Mistra kanya, may nakinay-ayo inikanak ti adunga candy kan chocolate. Napunas de tilwak. Simple lang ang candy chocolate. Beloved brothers and sisters, let us not make Christmas complicated and commercialized. Christmas is about Christ. Awan sa baling ito, the Christmas program. Nagtitipon, nagdudu mga pamati. Ano ti awag tayo nga ron, ti program tayo, apo? Christmas program, ma'am. Pati Christmas program, ma'am. Isang mga tataan. Apay, anakad na kay gapuanan dagiti parties kada exchange gift regalo iti December. Is it Thanksgiving or year-end party? Mabalin. Pero daro, nang rugyanan na nga talaga, the very root of every program and parties of December is Christmas program.
Gapo ken Apo Jesus. Gapo ti pan nakay piyesta, ramba ti pan nakayanak ti Apo. Di ba? Nagidado mga sekta. Adula amin ta Christmas kay bagbagayo. Ang usto dayta. Pengat nga umawat ka ti Christmas bonus. Pengat nga Christmas break ka. Pero let us respect them. Niso ti panagkunada. Datayo, rambakan tayo ti piyesta ti Pasko iti daytoy nga tawen in a different way kumang. Isu nga ipinilik nga tangal daw ti piyesta wenno pa nang rambak tayo ti Christmas program tayo takas maymay sa a pamilya ti simbahan agraragsak tayo aglalanglang tayo no anyaman ti adda isu ti pagsasangwan tayo. Hangko ngayon bagang agpa-cater tayo agitugot kayo no anak kayayo no anak kabailan niyo. Hangko kayat ti commercialize nga Christmas program. No anya ti maadda nga may buray agyaman tayo. Kasi DJ ti Paskwa. Haan nga may panggap ti adu nga nagkakangina nga regalo. Haan nga may panggap kadagiti at kakaimas nga makmakan. Ngam ti piyesta ti Paskwa, rambakan tayo dete ayat, dete pan nakayanak ti Apo Dios. Imay ti Dios, tapno iparigna na dete ayat, kada tayo, dito'y rabaw ti daga. Haan nga commercialize, haan nga complicated nga Christmas, ngam ket di simple, nga napnuan tayo kay papanan na nga ayat. Napnuan ti kay papanan na babaan ti ayat, ti tumunggal maysa na Pasko. Amen.